Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasalitaan, ngayon tay ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged iti naga na Willie manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man, ti konana. Dear Mr. Lonely, nagkamaliag iti desisyon iti biyag, ket daytoy ita ti pagbababawyak. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Willie dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ano ti madamdamag ko, may laklakom kano ti tawid mo adaga, Willie? Bun manong alan. Amumat, sana kayat dagiti dadakkel ta nga ilako ti tawid ta adaga? Isungarod asaan ko nga inla ko, idi si bibiyag dapay. Ang mitatawan dan, ilako kon. Amuda pa'y nga raw nga inlakaw. Nga makonsensya ka kumamat, Willie. Napatag ka dananang kantatang ti dagada. Saan ang masayang ti daga, manong? Ilakok, kad pagpuunak nga agnegosyo. Kasano numalogi ka? Di awanan ti pakakit kita amin ti tawid mo. Pag kunaam, ipalubos ko nga rudmat, amalugi ak. Pangasim, Willie. Saan mo ko mga ilako ti daga? No, adala kwartak, siya akong ti manggatang. Kasano, katawan mat nga rod kwarta, manong. Anya nga tano umutang kalahangan iti pagpuunam iti kun ko naman negosyo. Tapno saan mo nga ilako ti tawid mo? Dakal agatad ti kasapulak, manong. Panagkunam ka di, kat addamayat nga agpautang kanyak nga awan collateral na. Kaya't masawan, ilakom amin ti tawid mo? Una, manong. Tila ang nagtakdran ti balay ko ti mabate. Numalakok ti dagak. Ije kamin syudad nga agnaad kanibakat ko. Agnegosyo kami. At damam mo kamang ipapaabang iti pwesto na. Mayat ti lokasyon ijay, manong. Kasanungay ti pagnaadan nyo ijay. Ije kami matlangan nga agnaad, manong. Adda kwarto ang nakalasin. Mabalinday jayin apagyanan mi. Nala, makamukang arod no dayta ti desisyon mo. Ngam numabalbalin sa anak o manugot iti dayta desisyon mo. Bakit? Addan buyer iti daga. No kasta, marugyang tangarudon tinabayagan akayat ta negosyo, lakay. Lakit di Napigsa ti inuman ang negosyo ta. Isu apatsyak adaras ta amabawi ti gastosan ta para iti daydi ang negosyo. Magagaran akong lakay. May mayatmat nga adayo ti agnaed ijay syudad, ngam ti aggamulo iti dagad iti probinsya. Uray siyak mat Kay kayat ko ti agnegosyo, ngam ti agtalon. Ngam, kumuntramot ni Manong Alan. Anya ko mati maaramidan na ngay, katawid mo mati ilakom. Awan bibiyang nan Talaga Tawid ko nga rudan da jay adaga. Di ko kwa kaon. Aramida kaon, ti kayat kong aramidan. No kasta, tatang. Matuloy matlangan ti kunayo apan nagnaad tayo ijay syudad? Wen, anak. Kat asikaswan matan ni nanang mo, ti panag-transfer mo inton sumaruno asarek. Yes! Agadalak to ni ijay syudad! Saan ka nga tamarigatan nga agad, Jas? Saan, tatang? Kay kayat ko ati ag-transfer, taado ti maamamok agagayam. Alang rod, agsagana kan. Tanabayadan ng tidaga tayo. Umalis tayo ni Jay Syudad, iti kabiitan a panawan. Manang Dayana, ayan ni Manong Alan. Adda ijay talon, apay aya. Kay kayat nalatan ti agtaltalon. Awan arapaap na arumang ay matibiyag na. Saan kami mat nga agregregat? Apay ko mga agarapaap kami pay lang arumang ay. Kat mapnek kami matan itadda kada kami. Agpadpada kayo matgayam kan ni Manong Alan iti kapanunutan. Apay ngamin anak ka umay ka aya. Anya ti ibagam iti kabsat mo. Itang aminan ti ipapanaw may, manang. Agpasyudad kami. Kat kayat ko kumati agpakada kan ni Manong Alan. Ken ibilin kumatan ati balay, ta pakikit-kita na. Ala, ibagak tulatan inton sumangpat. Jakmet ngamin amo, no anyan to nga oras asumangpat. Ay na,
Talaga napigsa ti negosyo ta, bakit? Ado ti umay aginom dito'y barta. Wan nga rod lakay. Kung naktumot saan ta nga agbabawi iti agbalin ang negosyo ta. Daras talakit di ang makaurnong, nukastoy akanayo. May salaan nga daw ta naglukat. Adun ti koleksyon ko. Agawaam ti agurnong, bakit? Tanda kayat ko agatangay, apaman ang makaurnong ta. Anya kay tigatangam lakay. Kayat ko agumatang itilugan. Ha? Ni, mayat nga agpaiso lumadaan tayo itilugan. Adan ton service tayo. Usaran ta nga gawid iti probinsya. Ay kapun Sigurado nga umapalakit ni Manong Alan. Numaamuan na nga danton lugan ko. Kumusta mo ti panag-eskwela, manag? At damot langan baro agagayem mo? Adun tatang. Anya nga iti may mayat? Dito'y syudad? Wano, ijay probinsya. Kay kayat ko dito'y tatang. Nasaya at mat nga rod, tanalaka ka anak adyas, anak ko. Wen mat tanalaingak mat tatang. Iso asa anak a marigatan. Alang nga rod, anak. Lalay nga madya pagadalan nyo. Iti kasta, addan to honor mo. Akas idi agad adal ka ijay probinsya. Wen tatang. Dayta talaga ti aramidag. Gaputa kayat ko nga da honor ko. Ay wen gayam. Ikandak iti kwarta intun bigat tatang. Naibus mo ti kwartam? Wen tatang. Sabali dito'y syudad. Kababain no ipakita kadagiti gagayem ko ababak na ngagtip-tipidak. Hello, Manong Alan. Imbag man na nakaawag ka ating ko. Kumusta kayo matitan? Nasayaat kami mat, Manong. Napigsa ti negosyo may. Ay kat nasaya at ano kasta? Kumusta ngay madita, Manong? Kumusta ti balay ko? Awan pagdanagam iti balay mo, tasyak ti makam mo. Agyamanak nga rod, Manong. Awan ka ti plano yung umay pumasyar ditoy? Ay, adda, Manong. Dandanin. Dandanin ti panagpasyar mi dita. Nasayat pa ti nga rundo kasta ading ko. Sige, murayag ti panagbakasyon nyo. Alang nga rodan, Manong. Ibaba kon ti cellphone, tagrubwat kami manan amapan iti negosyo may. Kita man no bagay ko matlaan ti buhok ko lakay. Nagpakulot ka. Bagay ko kadi matlaan. Katno kaano lang nga impaunat mo ti buok mo. Ita, kulot manan. Si kakit di mo. Di kan kumontra. Siyempre, deserve ko mo ti agpapintas. Tadakkel ti kita ti barta. Sa bagay mat kindi Angam kita ma. Tadi ka unay agbarbarayuboy. Saan ka madanagan? Masukatan tumot lang dagiti gasgastusag. Awon gayam. Intun Domingo, agawid tayo ni Jay Provincia. Nasaya at mat. Tapno makita ti kabsat mo ti baro alugan mo. Kan makita dagiti kabaranggayan tayo, nga immasenson ti biyag tayo. Si kakadinday ta, Willie. Ay na, nagpintas matan ti baro alugan nyo. Gapo taamok nga inusar ti panunot ko, sali. Swerte yo siguro ti agnegosyo. Saan akas ka ni Manong Alan? Mabutang amang ilako iti dagana. Kay kayat nalatan ti aggamulo iti daga. Agsasabali tayo ngamin iti kayat iti biyag, Willie. Sa bagay ni Manong Alan, kay kayat na ti agrigrigat ng agtaltalon. Idinto ta siya, kay kayat ko ti makigasang gasat ng agnegosyo. Swerte yo kit di tanapintas ti kita ti negosyo yo. Isu nga ita, mayatan ti kasasaad mi iti biyag, sali. Manong Alan, adto iti pasarabok kada kayo. Ay, agyaman na ka din ko. Asin salo kan sakit di talaga na. Talaga, Manong. Gapo tanapik sa tinigusok. Adda pa'y lugan mon. Nutuladan na kumamanong. Amangan numay mayat pa'y tibiyag mo ita. Kayat ni makigasang-gasat ading ko. Mapneg ako ni ti kasasaan ko ita. Ala, addakan ka day Manong. Nuan niya ti kayat mo. Agsupli tayo ni Jay syudad tatang. Diyak kayatan dito nakapudpudot. Uray siya.
Maikawak mo tan iti sobra kinapudot. Agsakit pa'y kit din ti ulo. Alang nga rod, tainton bigat ag subli tayo manan di syudad. Ay, uray siyak, maikaw akmatan nga agnad ditoy. Sika, Joy, saan mo kada sinarongkaran dagiti sigud agagayem mo? Saan, tatang? Kan adumat ti baro agagayam ko. Isu asaan ko ida nakasapulan? Nay, gimatang kamanan iti baro abag kan sapatos mo. Anya ay ti problema. Masukatan tumatla ang dagiti igat-gatang ko kadagitoy. Agpada kayon iti anak ta, at tila aggas-gastos ti amuna. Kat aggastos ka mo't ano kayat mo? Anya ti gunggunan nga ado ti kwartana nga no? Saan ka nga aggastos? Amo mat ako mapkapsutan ti sapul ti negosyo ta. Italaang dayta. Pumigsan tumanen. Tatang, ikandak man iti kwarta? Katno kait itad kulaan kan kaidi na minsan nga aldaw. Naibus nga rodon, tatang. Anak, ibagak man langan kan kati agpaiso. Kimapsutan ti sapul ti bar tayo. Apay kumakim mapsot ako nayo, tatang. Ado nga minin ti agpatpatakder iti bar na. Adun ti kalaban iti negosyo. Kat, kasano tayo nga rodan? Dahit nga rod ti parikot ko, anak. Dandani awan pagabang tayon. Ay, talaga alugi tayon. Saanan ang maparwar ti bar ti abang. At dapay istaks nga arak asaan anabayadan. Anya nga rodon ti aramidan tayo. Panagkunak, ilako tayon tilugan. Taiso pa mausar. Barang makabangon tayon tumot lang iti negosyo. Ala adakan ka nga agdesisyon. Kasano tayo langan? No saan ang makabangon ti bar tayo? Ay na, Jack kaya ti agsubli iti kinarigat. Kasano? Nakagasgastadora kan tumat ngamin. Apagbiit na ibus tinaglakwan tayo iti lugan. Awanan amok apangalaan iti kwarta. Isu apanagkunak. I-give up tayo pa lang ti pwesto tayo. Anya? Karkaro ang mailumlum tayo iti utang. No umutang akmanan iti usaran tayo. Isu anasay-saya at nga gawit tayo iti probinsya. Anya nga iti aramidan tayo ijay. Kat nailakong mo ti dagam. Awanan pagbayad tayo iti abang. No agtalinad tayo pa lang dito'y syudad. Imbakit di tadyak pa'y nailako ti balay tayo iti probinsya. Adda kayo matgayam, Willie. Ayan nga itinapintas alugan nyo. Nakababain man, Sally. Nga, awahan ng tilugan mi. Nailako min. Kaya, nalogi, tinegosyo mi. Anya? Di awanan ti pakakitkitaan nyo ijay tawid yun. Dahil tayo tangarod ti parikot, Sally. Agnaid kayo kadimanan dito eh. Kapilitan Di awanan ti talunam. Ano sakti agsapol iti pagtrabawak? Wano pakitang danak. Ay, sayang matay nalako yu adagayo. Kasano nga rodan ti biyagyo aning ko? Manong, ikarigatak ti agsapol iti panggedak. Masaya nga nakitidaga na ilakom. Awanan maaramidak, Manong. Nailakon. Ibagam lang, nagkasapulan kay titulong. Pautangan na kuma iti usaran mi pailang iti makabulan, Manong. Bayadak matlaang. Apa man na makabiro kak iti trabaho. Ikan ka, ngam saan nga utang. Tulong kon ka na kayo. Usaran nyo, kabayatan nga agbirbiro kay ti trabaho. Ay, agyaman ak, Manong. Talaga nasimpat kakabsat. Asino kumatag tinulong no saan adatang agkabsat? Anya kami tinararamid yo. Taapay ang nalugi ti negosyo yo. Saan kami ang nagururnong, Manong? Barayubo imat ngamin ti anak ko, kan ti asawak. Dahita ti kamali ading ko.
Aglalo kat naglakwan nyo iti daga di pinagpuunan nyo. Dayta nga ron ti Jack na panunot manong. Iso nga ita. Dakkel ti pa nagbabawik. Iti agdama, konstruksyon ti ayan ti trabahok Mr. Lonely. Narigat, ngem anusak. Iti kasta, maituloy ni Joy ti panagadal na. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Willie. Agyamanak pagayam Willie iti dahi ti apakasaritaam. Ket ti makunak, amin a negosyo saan ngagnanayon anaganar. Isu akabayatan anapigsapay ti negosyo, agurnong ka. Aglalo ket naglakwam iti daga ti nagpuunam. Tay kunada nga roden, awan umuna ababawi. Ket awan sa baling aramidem, no di ti aggaget. Tapno may paay mo ti kasapulan ti pamilyam. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, ti pagayam, ang nagpailinged itinagan a Willie, manipod iti probinsya ti La Union. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami itin kay panagdengeg.